Topa hoih hi. Pasian hoih hi. A tawntungin. A tawntungin. A tawntungin. A tawntung a hoih Pasian minthanna pahtawina tang tawntung ta hen. Shalom. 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 I phone-te tawmvei koih leuleu ni le. Den kei a. A nunglam pawl i phone-te a ready na hia? Ready tai mahmah khut lam. Lungdam hang e. Topa worship team te thakin thupha piaksak ta hen. Tuni a hia pulpit pang sawngte zongin ah biakinn puahsa ngiat Pa Kap Pau te innkuan Topa thakin ah thupha piaksak ta hen. I pahtawina lungdam kohna khut beng zaia ni, lungdam hang e. Mai tuni media team te khat vei lungdam kohna khut beng zaia lai dih ni. Na se lua. Na se lua. Lungdam hang e. Tuni in ah Topa'n hun pha ngahsak in ah lungsim tawh kisai tawm gen dih hang e. Amen. Leitungah a manlang pen bang ahia leh, pawlkhat ten mit ci hi in ah, i mit sang i lungsim manlang zaw thamtham hi. Lai Siangtho gen mah bangin ah, na ngaihsutna na lungsim pen koi bang dan a ngaihsun ding ci a, koi bang a kem ding ci a, na neihsa a lian pen khat bangin ngaihsun in ci. Neihsa lian pen, hong kicuah bang hong ci kei un a zong, ka lungdam e ci a gen hi mai ning in ah, Solomon suangkhuk pan ka lei ve maw. Sia Khual a cih dan a ha bawl hi, tuni bo dah hi a cih dan a mah. Solomon suangkhuk pan ka lei hi na cih dan mah. I lungdam ahih ciang a hong gen kha mah tawh a kisial hi lo. Zong tam man kei e. Ahi hangin ah, tua dan mah in ah, i lungsim pen bang hiam cih leh, a manpha penpen a ngaihsun ding ci Lai Siangtho in. Amen. Amen. Bang a manpha pen a ngaihsun ding, i lungsim, i pum tunga i van neihte maw, i khite, i bilbate, i bank account sunga i sum koihte zongin ah, savings account a omte, investment account a omte zongin ah, koikoi zong, inn a i neihte, i mawtaw sunga, i mawtaw mahmah ahi zongin ah, i neihsa khempeuhte sung panin ah, i lungsim pen a manpha penin a ngaihsun ding ci. Amen. Tua leh i lungsim kawk ciat ni. Khat, nih, thum, koi om? Aw, kuamah la kawk thei lo maw. Ya, Pa Thang Boih, na, ya, a taltang kawk in ah, a lungsim a tal a om dan i tuak e. Nu Seu no den ca in na tu ca na test aw. Koi lai lian hiam ci na test dih aw. Lungdam ei, lungdam ei. I Lai Siangtho ah pai phot ni in ah, tua ciangin ah damin a zom ni. Korin laikhak nihna lian 10 a neu 3 pan 5. Korin nihna lian 10 a neu 3 pan 5. Le Paunak lian 16 a neu 32na. Tuni a tuam dang khat in ah, kei nguak in ah Korin nihna a lian 10 a neu 3 pan 5 hong sim ni, no na en dih se hi ve. Khat veve maw. Tua ciangin ah Paunak pen no hong sim dih, ken na en ding cih dan khat in ah hong sim ning e. Kote pen leitungah a teng mi ka hi mah uh hi. Ahi zongin leitung lungsim ngimna tawh galdo ka hi kei uh hi. Kote zat galdona hiam pen leitung gal hiam lelte hi lo a, galte panmun phualpi a susia zo ding Pasian gal hiam khauhte ahi hi. Mite ngaihsutna a man lote ka thalnial gawp zo uh a, Pasian thutheihna ding a khaktan theinate ka susia gawp uh a, mi khempeuh ngaihsutna zo gawpin Khrih tawh a mang dingin ka bawl uh hi. Amen. Paunak lian 16, a neu 32, Hong sim a ging pian in ah sim ni leng uai. Thahatna sangin. Lungdam ei. Thahatna sangin bang hoih zaw ci? Lungduaina, thahatna sangin lungduaina. Lungdam mahmah hang ei. Tulai teng tapidaw nuntakna, Sia Mung pai a kipan in ah zom toto hang a. Tuni in ah tuate a zial bawl ci dan khat in ah ngaihsun ni in ah. Lungduaina. Lai Siangtho in ah thahatna sangin lungduaina hoih zaw, manpha zaw, thupi zaw, lian zaw ci ahi zongin ah, kiniamkhiatna ci ahi zong, itna ci ahi zongin ah, na gen mahmah hi. Ahi zongin mihingte in i lungsim ah tuate thei napi a, ngaihsun napi hangin ah, bang ciangin koi hiam, nung nipi mahmah zong siang gen mahmah leng, 50% bang i gengen sa teng mah hi. Ahi zong bang in ah remind zelzel ka hiam cih leh, Pasian kammal Lai Siangtho i gen pen i lungsim sungah en memory tam guan lo i hih manin, i lungsim ngaihsutna sungah lutsak lo i hih manin ah, za in hoihsakna ciang, hoihsakna ciang ahih kei leh, aw, thukimna ciang ahih kei leh thukim lohna ciang tawh i om den manin ah, Satan in ah nasiatakin na hong sem in ah, hizah cia khawng a pha lel Zomite sungah zong lamet lohna tampi tak hong piang toto hi ci-in ah, tuni in ah a masa in ah thu masa ka gen nuam hi. Hua hong ngulh sim tham ve mata nguai. Korin nihna lian 10 neu 3-na en leng, kote pen leitungah a teng mi ka hi mah uh hi ci. Leitung mite ka hi kei uh hi, ka hi uh hi ci het lo hi. Mawhna thu i gen tak ciang leitungah minam khat bek om in ah, tua in bang hiam cih leh Tedim uh. Leitungah mi khempeuh a si ding nam khat bek om hi ci-in ah kigen in ah, Sawltak Paul in ah Korin pawlpite kiang ahi zongin ah, Thessalonika pawlpite kiang khawng a gen tak ciangin ah, Rom khua pawlpite kiang khawng a gen tak ciang bang na gen hiam cih leh, leitung mi le vantung gam mi ci-in ah nam nih na na koih hi. Leitungah minam tuamtuam omte hangin ah hih thu tawh kisai a gen uh ciangin ah, mun khatah khat, mun khatah nih ci-in om in. Hih mun santak en leng, kote pen leitungah a teng mi ka hi mah uh hi ci. Leitung mi ka hi uh hi ci het lo hi. Columbus mi cih om lo hi. Columbus a teng Zomite cih danin ah i ngaihsut den ding a thupi. Ahi zongin ah Satan le a pawlte in ah leitung mi, leitung mi hi lai buang ve hang cih i kammal ngiat, i lungsim ngiat a thun citak a hong thunthun ahih ciangin hong nak zawh mahmah hi. Ahi zongin leitung lungsim ngimna tawh galdo ka hi kei uh hi ci. Mi tampi takte in ah i pianthak khit tak ciang nangawn in leisung, leitung lungsim ngimna tawh gal kidodo ahih manin ah, Kha Siangtho galvante peuhmah kizang lo. Efesa a lian 6-na sungah limtakin hong gen in ah, Kha Siangtho galvante kizang kha lo in ah, leitung lungsim ngimna tawh gal kidodo ahih manin ah, innkuan sungah, pawlpi sungah, i minam sungah, i nasepna, sangkahna, lawm le gual sungah i galdo zia hong man lo ahih manin ah, tapidawte i nuntakna tawh kituak lo zah dongin ah gal kilel hi. Tuni mah lungsim galzawhna, galdona hi lo, galzawhna ci-in ah i lungngaih khop ding tawmvei cik khat lungngai khawm dingin ah Jesu min tawh kong zawn nuam hi. Te naute, leitungah a zai pen, a thuk pen, a thupi pen, a manpha pen i lungsim na ci hi. Mangpau in ah mind, MIND, mind. Tua leh i lungsim kuan control hiam cih i khuak in control hi. I khuak in limtakin na a sep theih nangin ah i lungtang in a sisan puak zel in ah, i lungtang in pongman a na a sep theih nading zong khuak in zong hu zel in ah, a nih uh a na na sem khawm in ah, tua i lungsim a control den uh ahi hi. I nu gil sungah nuntakna a kipat cil i lungtang kipan, tua tak ciang i khuak cih dan a tuamtuam damdam in a hong piang toto in ah, tua nuntakna hong kipat khiatna Pasian i hong humop nuntakna kha a nuntak paisuak theih nadingin ah i lungtang pen, leitungah i nuntak, a nuntak paisuakna i lungtang in na hong sem in ah, i khuak tawh na hong sep tak ciangin ah lungsim ngaihsutna hong om toto hi ci-in ah a masa in ah i gen nuam hi. Tua leh ute naute, tua leh hih zahta a thupi lungsim. I neu lai in ah i ngaihsutna i lungsim pawlkhatte pen beibei ta hi ve. Mi min ahih kei leh tangthu tuanthu tuamtuamte bang lak kik thei leh a la kik nuam i om hiam pawlkhat bang. I nuntakna i tuahkhak, i phutkhak thu pawlkhat bel a la kik nuam lo tam mahmah kha ding hiam. Kei a kipan i haksatna i tuahkhak thute, ahi zongin ah i lungsim i ngaihsutna pawlkhat bel lak kik thei leh lak kik nop pawlkhat om ding hi. I phawk nawn loh. Gentehna in ah inn lamah sang i kah lai-a i Manglai meaning theihte pawl bang bei nawn lo hi leh bel kisiam lo ding hi ven. Na ci uh ei, grammar theih cih dante pawl mangngilh nawn lo hi leh kisiam mahmah ta ding hi ve. Tun tuate pen en lem a bangci dia, hing kiksak nawn lo, nungta kiksak nawn lo, i man damdam a hong mang e cia, la sim beh nawn lo, la kan beh nawn lo, i tak cia hong beibei, hong beibei in ah mawl citak a kimawl san cih zong om hi. Pawlkhatte hi leh a ciaptehna, a ngaihsutna lungsim ngiat uh pen cidam mahmah, hat mahmah lai manin ah ciamteh tiuteu zo hi. A tawm pen bel tua laite, ahih kei leh thuhoihte ciamteh zo kei zongin ah, thuhoih lo khol lo, mi tungah i khasiatna, i lungkim lohna le thu tuamtuam bel kiciamteh tiuteu thei bilbel cih zong om thei. Tua leh i gen nop thu in, hih i lungsim pen kuan control hiam cih leh i khuak le i lungtang hi na, i khuak le lungtang pen kua, khuak le lungtang i cih pen bang hiam? Nang, kei hi mawk hi. Tua leh i lungsim pen kuan control, nang control, ken control cihna hi. Rom laikhak 12na sung om leng, na lungsim uh kikhel in ci mawk hi. Lungsim a khel ding pen nang, lungsim a khel ding pen kei. Tua ahih manin ah i lungsim pen, Pasian in hong piak lungsim pen nang i khut sungah om mawk ahi ve. Tua ahih manin dawimangpa'n zong hong ana, a ten Adam a hong lut thei lo. Kha Siangtho in zong hong lut thei lo. Nang i phalna tantan amau na sem thei bek ahi ve. Pasian in tua ding a bawl hi. Tua ahih manin ah lungsim tawh kisai a kigenna khempeuh mah Kha Siangtho sep ding gen lo hi-in ah, Satan in zong thu nei thei lo hi. A thu nei pen nang hi mawk na hi. Mangmuhna lian 3 neu 20na sungah, keimah in kongkhak kiu in kong ding a, mi khatpeuh in ah hong hon leh ci bek hi. Tua i lungsim i honna zahzah, i lungsim i honna zahzah a hong sem dingte sep dingah Pasian i a bawlna na hi ngingei hi tuni in ah. I lungngai khawm ding hi a, ute naute. Nidang a T.S. Kai in ah la a phuah pen, Jesu maw a thupha ci-in ah la kisasa in. Jesu maw a thupha i cih tak ciangin ah, a Jesu ngiat pen bang hiam a i hihna, biology, Biological view pan en leng, what is the characteristic of Jesus? Maw taw, Jesu i hihna pen bang hiam? Jesu pen midik, thunuam, kiniamkhiat, itna tawh kidim ngiat, mawhna nei lo, lungduai ci hi mawk in ah, Jesu mawhna a thupha cici, Jesu i hihnate a gengenna na hi hi. Tua ahih manin tuni-in ah Jesu i hihnate pen Lai Siangtho sungah en leng tampi tak om in, tua Jesu hihnate le a thuphate en koi teel zaw ding hiam ci-in ah, la sung nangawn ah i saksak i zakzak thu hi-in ah, tua le en i lungsim ah tuate bang ciangin i ngaihsut hiam? Bang ciangin i ngaihsun hiam, ute naute? Tuni-in ah, den a i gen mah bangin, na lungsim, ka lungsim ken uk hing. Nang i na hon na tantan, nang i na hon na tantan, sia le pha le, tua in ah hong zui ding a, tua in thu hong nei toto ding hi ci-in ah gen nuam hi hang. Leitung pilna lam a gen le hang, nung-in ah zong i gen zel leh, khat le khat kideihsakna tawh zong kihanthawn zel hangin, America teng suak ding, America om ta, inn le lo suang ta buang, Mangpau Manglai sin toh ding cihte pawl ahi zongin ah, sang kah ding, GED kah ding ci ahi zongin, a diakdiak khangthakte bang zong college university kah tangtang ding, hanciam ding ci ahi zongin, a i kideihsakna tawh bang Lai Siangtho sungah om lo pipi. High school na graduate masiah lawm ngai kei un cih khawng ahi zongin ah, college university na zawh khit uh ciangin ah zi nei thei pan un cih khawng ahi zongin ah, kideihsakna tawh gen in ah, tuate pen na zak uh ciangin ah i lungsim ah hong lut hi ta hi ve. Pawlkhatte leitang nam li sung pan a khatna vasate in ah a tuahkhiat mah bangin i gen thute, i zak thute kei bek hi lo, a kuamah tek ei mahmah in zong i zak. Aw, hoih a sa zong om ding, hoih a sa lo zong om ding, a awlmawh lo zong om ding. I awlmawh kei leh pen bang hiam cih leh i lungsim in a sang lo cihna hi ve. I lungsim in a nial lo, tua lungsim a uk kua? Nang, kei hi. Tua ahih manin tua i consequences, tua i zahlat pen hong pai toto ding, pai toto ding. Tua ahih manin tu laitak a na lungsim nang uk na hih ciang a, tuni in ah na kipat nai kei leh, tu zawh kum 10 ciang pen tuni mah bang lai ding na hi ve. Tu zawh kum 20 ciang tuni mah bang ding. Nidang i gen zel ahih mah bangin ah, tu zawh kum 5, kum 10 i nuntakna kilamdang hi, kilamdang hi, ute naute. Tua ahih manin ah tuni in nang na lungsim a uk pen in ah nang tung kinga hi ci-in ah gen phapha nuam hi hang, ute naute. Nidang i gen zel mah bangin ah, naupang kum 13 nuaisiah peuhmah amau nguak inn kingaksak thei lo ci-in ah gen zel hang a, kum 13 cing nai lote mawtaw maibuk ah tu thei lo ci-in gen hang a, a hiang kitu veve. A tuakten tuak hi. I lungnuam het lo i tuah tak ciang maw? Naupang leng, naupang leng khai, naupang tuanna lengte, kum 4 ahih kei leh, sorry, kum 4 le pung 40 nuaisiah in ah kisam hamtang ding ci-in ah, able a kinang ei ci-in ah, kihen kei mah tawh. Kihen kei, a tuakten tuak hi ve. Bang hang tuak hiam cih leh, a lungsim a man uk hi ven. A lungsim in na sang hen ahih leh kipuahpha ding, kiging pah ding, ciamteh den ding, tuak lo ding hi ziau ahi ve. Tu zingsang in ah, a min bel hong gen kei ning in ah, a man a gen leh cih sim lo. Kei le sianu le amau innkuan lo buangin kuaman thei kei vak in ah, sa sung kua nei in ah, a sung pai a ngilna gim mahmah hi. Ka lungnuam lo in ah, biakinn ka tun khit hang ciah in ah, ka zatang neih Kawlngam pan a ka puak uh mah tawh. Va lei in ah zong Topa'n damna na pia hen. A sungkua in ah sia cihna zong hi pah kei. Ahi zongin ah health department te in ah sa i gawh tak ciang a sungkua teng pai a hong sawl ahih ciang a hoih lo cihna hi mawk hi. A yang a aw i Zo ngeina i thupisak hi ven ci-in ah en deih taka bawl in ah a kha theithei pen a limsia bawl, test bawl siam ci. I neknek le bangci, ngilna ding maw bangci maw hong paipai ding. Zunkhum sikhum vei ding maw, sikhang vei ding maw. Pa Tuang Suan Tuang in a khat vei hong huan khan demdam sang. Pa Tuang nang bawlung tual pai nawn kei si cia ka cih leh, ken ua nidang a na gengente hong dawndawn kha lai leng ci khat. A lungsim kem zo lo hiam bang hiam khat hi in ci-in ah pai nawn lo in ah. Nung deuh in ah sikhan khong kilak zel ta maw. Topa'n damna hong pia hen. Ute naute, tua mah bangin ah i kidek zawh loh, i lungsim a i zak, i theih hi napi in ah, en i lungsim uk hi ve, i lungsim uk. I lungsim uk. Na na heh kei un ah, zani zong Columbus ah nupi 75 bang om in ah, 30 picnic pai lo. Ngaihsut huai mahmah hi. Ngaihsut huai mahmah hi. A sawt lo in papite in picnic pai, picnic gel ding in ah, pawlkhat pai ding, pawlkhat pai lo ding. Telsiam mahmah in. Ahi zong ngaihsun lehang, kum khat thapai a, kum khat thapai a, pawlpi in ah kilawmtatna, nupite lungsim pumpi kha suakta ding, kimel thei ding. Aw, papite naute kep, naupangte kepsak ding in ah, va pai ding in ah, va tawldam ding in ah, ci i cih pen. Pawlkhatte papite in phal lo zong om ven ci, pawlkhatte a nupite mahmah in ah sawm lo, pai lo limlim i ciang a pai lo. I tate bangci thu hilh nawn mawk ding mailam ciang. Tua ahih man tua pen i lungsim pan hong pai ve, i lungsim pan hong kipan in ah, i lungsim a en mu za zong hong kizawn. Ahi a i lungsim ngiat a sawm lo i man tua i lungsim kuan uk, en uk i ciang a. Tua i consequences, i zel le Mangpau mah ci bawlbawl le a zahlat pen hong paipai ding hi ta. Tua dan li le nga om tak ciang sawtna ciang a, en heh kei liang a thu mang ve un, ka tate mahmah ci, leitot liang a en pan i ciang a bangci nawn mawk ding, ute naute. Ngaihsut huai mahmah hi ci-in ah, hong gen phapha nuam hi ing. Ahi zongin tua ka cih tak ciangin ah, a telsiam lo ci ka hi kei a, mihingte i lungsim pianzia ngiat, a paizia ngiat a gen tel semsem nuam zaw ka hi hi. Topa in a telsiam ding thupha hong pia hen. Ahi zongin ah u le nau li le nga khawng, an khawng ne khawm leng kim mahmah bilbel ding hi ve. Ahih kei leh ei khiang bel Pasian thupha tawh tam lua khol kei in, mun dang bangah behpawi khawng hi leh kim sitset, khuapawi khawng hi leh kim sitset. Ahi hang Khuado khawng hi leh kim lo, Zomi Nam Ni khawng hi leh kim lo cih khawng om se. Bang hiam cih i lungsim ngiat ei Zomite in ah, tua dan i lungsim ngiat i om takte, i lungsim nung ni pia i gem, i lungsim kihong lo, i lungsim kuan uk en uk i ciang a, tua in tampi tak i khanto nading zang khangto lo, i lungsim kihong lo limlim, tua i a nungzui in ah hong zui, hong zui, hong zui ciangin ah, tua pen a ngaihsut huai mahmah thu hi ci-in ah, tuni-in ah hih lungsim tawh kisai gen phapha nuam. Kote zat galdona hiam pen leitung gal hiam lelte hi lo a, galte panmun phualpi a susia zo ding Pasian gal lian khauhte ahi hi. Galte panmun phualpi pen a khut uh hi lo, a khe uh hi lo, a sakhanpi hi lo, i lungsim ngiat ahi ve. I lungsim ngiat a kipatcilna. Kei pen puak baba ka pau hang ka lungsim hoih cih bang om thei lo hi. Kei pen ka lungsim a siat, ka lungsim, ka gilo mahmah, ka lungsim hoih mahmah cih om thei lo hi. Tua ahih manin ka pau ziauziau hang ka lungsim pen duai mahmah cih bang om thei lo hi. Tua ahih manin i lungsim bekbek pan kipan, i lungsim pen en a uk ngiat i hihna tuni-in ah a thakin ah gen phapha nuam hi ing. Topa in telsiam in thupha hong pia hen. Timothy nihna a lian 3na sung en leng, Hun nunung tak ciangin ah mihingte pianzia ding hong kigen, kigengen in ah, tua sungah en leng lauhuai thei mahmah hi. Tua ahih manin ah ze-etna ci ahi zongin ah, mihingte lungsim puakzia, ahih kei leh mihingte i ngaihsutzia, i nuntakpihzia ci en lehang a lauhuai mahmah hi in ah, tua lauhuai lungsim pen lungsim galdona, galliamte tawh i do mawk le bel kizo ngei lo dingin ah, Kha Siangtho galhiam mah tawh i do ding tuni in ah kigen phapha nuam hi hang. Inn khawng a lengla hong paite khawng thu hoih vive na na hi khol lo in ah, i nupa kal khawng nawngkaisak nuam leh thusia lasia hong puak nuam khawng na hi thei veve hi. Nidangin ah ei Zogam ah pen, ahih kei leh a beisa sia inn a kisik tektek, tuhun tak ciangin ah inn zong hi lo in ah, phone tawh, ahih kei leh Messenger tawh, ahih kei leh Viber tawh thu kipuak. Tua zong hih Timote laikhak sungah a genna tawh a kibang ahi. Ka gennopna bulpi ah, hih galdona i cih pen kha galdona tawh i zat kei a ahih leh, lungsim galdona tawh i do a ahih leh pen, na semsem, na semsem, a sawtna tak ciang bang ci, depression a cih, lungkiatna hong kizom ding ahi ve. Lungkiatna hong kizom, sawtna ciang i nuntakna nangawn ki-itzawh lohna lungsim hong lut ding hi ta. Tua ahih manin hih pen koi pan hong pai hiam? A kipatkhiatna koi hiam cih i lungsim pan hi. Tua ahih manin mite i telsiam zawh nading, aw, hih nu i a pau, hih nu i gamtat dan, hih nu i hong vaikuan dan koi bang hiam? Hih pa i vaikuan dan, hih pa gamtat dan koi bang hiam ci-a i do kik theih nading pen bang hiam cih leh, Kha Siangtho galvante mah tawh i do kei a ahih leh, leitung galhiam lelte tawh i do a ahih leh pen lauhuai mahmah hi. Lauhuai mahmah hi ci-in ah gen phapha nuam hi hang. Nungdeuh ah i biakinn mun thak a inn mai-a nu hong pai in ah, a dangdang ta gen kei in, hong kimehsiat kei ka min tua hi ci-in ah, nupi nih hong pai in ah, a taklam a a ding nu pen, hih pen ka zi hi ci mawk. Ka lai sa. Kamsiam peuhmah in ah, ahi di mah bang pen ka zi hi hong cih tak ciang a, i lungsim bel hi ci kei, hi ci kei. Maikal ciang India ministry ka pai ding ci lailai. Christian na hiam ka ci, he ci. Koi pawlpi kikhawm na hiam ka ci, Lutheran Church ah ka ci. Nidang a veng lui lai biakinn kawm masak penpen a Pastor Steve Worman na thei a ka ci leh, thei mai, he's very nice guy ci. Oh. A vekpi bel gen bang khat zong om lo. Ahi hang a bang ci a, a zi la numei, a pasal la numei hi mawk hi. Tua ciang a leitung pen telzawh nading haksa mahmah ta hi. Telzawh nading haksa mahmah ta hi. Pate ni hong tun simin, nute ni hong tun simin, i tate pattah zia ding ci zong, innkuan sung kimakaih zia ding ci zong, tapidaw nuntak zia ding ci zong in ah, i theih loh om nawn peuhmah loin, piakkhiatna ahi zongin ah, biakpiakna Hakha katna dingte ahi zong, Lai Siangtho sungah om teng mah kikhil, kikhil, khil, kikhil, khil. Ahi hang i lungsim ah pen pawlkhatte in ah za in ah tua ci koih. Pawlkhatte in hoih ei ci-in tua ci koih. Tua pen bang hiam cih leh, i lungsim pen en uk in ah bangmah kilamdang thei lo. Ahi zongin bangin uk hiam cih leh, bangin hong uk hiam cih leh, nang na lungsim uk in ah sang lo, la lo, zui lo, kipan pah lo. Ahi zongin bangin hong uk hiam cih leh, lawm le gual maw, social media maw, muhna zakna tomtom pan maw, hong pai ta hi. Tuate in mun hong lak lian tak ciang a, good, Pasian kammal ahi kei leh, Kha Siangtho galhiamte ahi kei leh, good, hoih ei ci-in ah Satan le a pawlte in ah mun hong la ta uh hi. Satan le a pawlte in mun hong lak tak ciangin ah bang teng hong piang thei ding hiam cih leh Khristian sungah pen nidang a ka galzak a kipan a ka up loh, ka san zawh loh, Khristian innkuan sungah nupa kikal kitelkhelhna, ki-itna kiam semsem. Bang hang? En i lungsim uk. Pasian kammal in tua ci ahih manin ah hih ci ci ning ei cih sanga ei hoihsak dan khat a pai, ahih kei leh kim le paam thu tuamtuam la tuamtuamte ki-uksak ahih manin ah zi in pasal zakta lo. Zakta lo ahih manin a thu mang lo. Tua pen Lai Siangtho tawh kitukalh hi. Ahi hang a zakta tuan hia? Zakta tuan lo. Thu mang hia? Mang tuan lo. Bang hang? A lungsim aman uk hi ve. Ama hoihsak lungsim khat aman uk. Lai Siangtho cih zenzen amah pen ka zahtak nadingin ah hong makaih lopi e. Ka zahtak a thu ka man theih nadingin ah inn vai lo vai van zawh lopi e. Ahih kei leh a tawh ci ve leh a lungsim aman uk hi ven. Tua manin ah nupa kal cidam nading zah in cidam thei lo. Tua mah bangin zong pasalte in zong i zite agape itna tawh ki-it zo lo. Bang hang? En i lungsim uk i hih manin ah tua lungsim i ngaihsutna ei hoihsak bangin ah i lungsim in ah na hong semsem, kigamta in kinungta toto in ah tapidaw bangkua sung nupa kikhen cih khawng, innkuan sung khawng a tuamtuam om cihcih pen bang hang hiam cih leh i lungsim ngiat kihong lo in ah i lungsim ngiat pen en ei ngaihsut bangin ah kai i hih manin ah Satan le a pawlte in mun hong la in nuamsa in tapidaw le tapidaw lote nangawn zong khen theih nawn loin om in, aw, Lutheran pawlpi hi ing a cite nangawn a taktak amah grace a cih hehpihna a ultungsak ta hi ve. Gupkhiatna i ngah nadingin ah Jesu i up manin Pasian hong hehpihna hangin ah hotkhiatna kingah hi cih pen amau Jesu up nading nang ability hihzawhna a nei hi kei teh Pasian hong hehpihna hang bek hi a ci tiuteute hi. Upna nangawn a hawmthawhte hi. Ahi zongin ah a lungsim ngiat uh in ah tua bangin ah na a sep tak ciangin ah leitung mihingte lungsim, leitung mihingte gamtat bangin ah hong paipai ahi hi. Tuni-in ah a telsiam dingin Topa in mimal khat ciat thupha hong pia hen. Ute naute, thu tampi tak gen ta hang a, leitung thu ah, vantung thu ah, leitung thu ah, kha thu ah i khantoh nadingin i lungsim eimau ciat i uk hi. Kha Siangtho mun pen hi. Kha Siangtho na hong sem ding hi. En mun i piak lo Kha Siangtho na sem thei lo hi. Kha Siangtho mun i piak kei leh kuan mun hong la ding hiam cih leh Satan in mun hong la ding hi. Satan nasepna bel gen zong kul nawn kei in ah kitel mahmah, i pianpih ngiat ahih manin ah. Tua mah bangin nisim i nuntakna ah nuntak nuam, nuntak hoihte i ngah zawh toto nadingin ah pilna siamna sangte kah ding hi hang. I theih bangbangin ah zomto ding hi hang. Tua pen i lungsim pen en uk i hih manin ah i ukna tantan hong pai ding a, tuni-in ah aw hi mai ei i cih leh tua in ah tampi tak ma hong zomto ding hi. Zanin ah sanggam Mendatte biakinn kong hon pawi ah ka na pai uh leh, ECBC pastor pan ah after school, summer school ko lunggulh mahmah ung, nong huh zo ding hiam, lampi nong zonsak zo ding hiam, hong ci ngeungau hi. Te naute, Ka innpi uh ko pen kimawl nading bek a zang in, a dang peuhmah kizang lo, pammaih lua hi. Tua ahih manin ah hih community service, pawlpi mite a ding, ka mipi ka sapite a ding in ah na hoih ka sep ding uh a kisap lam tum tel sansan uh hong. Nong huh zawh nading om leh hong ci ngeungeu in ah, ute naute, Pasian in thupha hong pia in, en 2009 a kipan after school nei, summer school nei. I tate Zolai hilh in ah, tua tak ciang sun in ah, nitak in ah, inn lai hong ahi zongin, lai tuamtuam, maths lam, tenchia lam a kisam om leh, tua ciang ah science lam a kisam om leh, tuamtuam, social study lam a kisam om leh, cih dan in ah siamahte in hong hilh in ah, amau zong, hei, nang Mangpau theite cia kiban kaih i sam lo, limtakin experience neite mah, buai ngahsa zong a tamzaw hi in, tua bangin hong hilhsak tangtang in ah, ei ip sung pana pek khat zong i pia kha het lo a, i tate bang hih bangin ah hong kah theih pen kahsak hamtang ding hi hang, kahsak hamtang ding hi hang. Te naute, kha ding hi hang, dawn ding hi hang, thasan ding hi hang, nu le pate. I tate pen, ia, computer mai-ah, phone mai-ah, iPad mai-ah, i koikoi tak ciang, a sawtna tak ciang, nu le pan milim lang bulh lo, tate kum 10 zong pha nai lo, milim lang bulh mang ci mawk pen. Dena i cih mah bangin ah, i theih loh hi lo in, i lungsim pen en uk uk i cianga, tua banga i koih tak cianga, a sawtna ciang tua i khahzauna tungtawn a mit hong sia ding, a khuak hong hat lo ding, a sawtna ciang bang dia nang GPA hi zah bek ngah ciang i heh nuam san ding cih pen ngaihsut huai mahmah hi. Tua ahih manin ah i lungsim pen en a uk hi hang. Gen nuam phapha hi hang. A tawpna ah, tua i gente pen leitung nate le tapidaw nuntakna hi. Hihte sangin a thupi zaw i kha nuntakna zong nang lungsim nang uk hi teh. Tuni-in ah hih tawh thu khup nuam hi hang. Gupkhiatna i cih pen Pa Pasian in ah lei le van a piansak ma pekpek a, a bawl ma pek a, a gelkholhsa hi. A Tapa Jesu leitungah mawh nei mite gumkhia dingin ah, tua Tapa Jesu i sepnate hangin Pasian i hong hehpihna tawh nuntak tawntungna i ngah nadingin ah Pa Pasian i gelsa ahi hi. A Tapa Jesu i up manin ah ama i a hong bawlkholhsa vantung gam nuamah amah tawh tawntung tawntung a mangkhawm ding cih pen Pasian in a gelkholhsa ahi hi. Hih thu pen i theihtheihsa, i zakzaksa hi. Za in ah YouTube hong in, TV hong in, phone en in, ahih kei leh biakinn ah za, Lai Siangtho sim, bangmah bangmah kikhelna om lo. I lungsim pen en uk i ciangah awlmawh lo. Gentehna gupkhiatna bang, gupkhiatna i cih pen hih iPad bang hileh, za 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 ni a kimkot a kilehleh kilehleh, kum 5 bang phata, kum 10 bang phata, hoih ei, hoih ei. Oi, Siapa thugen hoih ei. Sia Mung Tawng thugen hoih ei. Sia Do Khup thugen hoih ei. Sia Go Nang thugen hoih ei. Sia Kam Hau thugen hoih ei. Kua teng om lai ding ei a. I paktat zaw deuh teng Sia Jem Pa Pu thugen hoih ei ci-in ah, la lo i hih manin ah a hoih tawh bei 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 in ah, hih bang i kiveivei laitakin ah i nuntakna hong bei leh, ahih kei leh Jesu mi siangthote lai-in ah rapture hong pai leh bang lawh ding hiam? Tuni nang gupkhiat lungdamna khamuanna a kici na neih nai kei leh pen thu dang hi lo, nang na lungsim uk nai ve. A za lo hi lo, a thei lo, a tel lo hi lo, sang nuam lo, la nuam lo. Hih sungah na paulap ding tampi tak om dei ve. Tua piangthak eng a cite zong tua bang hi leh ka nasepna uh ta ci, ka veng ka pam uh ta ci. Tua ci, tua ci, tua ci. A nuntakna gamtatna lak zo lo pi e ci ei zongin ah, Tua, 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 ci gen ding tampi tak om. Tua teng tawh na kiveivei laitakin ah, i Topa hong pai leh na nuntakna bei leh bang lawh ding hiam? Tuni-in hih sangah a thupi zaw leitungah bangmah om lo hi. Te naute, na lungsim nang khut sungah om hi. Tuni-in na lungsim kongkhak hon in. Kha Siangtho in ah na lungsim hon nuam lo kisa. Hong nung zuizui ei ve, hong nung zuizui. Tua mah bangah na lungsim na hon loh nadingah Satan in zong hong nung zuizui, hong nung zuizui hi. Tuni-in ah nang le nang kitel pen hi teh. Kha Siangtho na neihna hiam? Kha Siangtho na neihna hiam? Khristian i suah zawh kum bangzah hiam i ta inteh. Lai Siangtho thu nang mahmah in zong na sim ngekngek. Thu zong ngen teh, biakinn zong pongman pai. Pawlpi sungah zong nasepna zong na hih thei bangin ah, mapangin ah zong hanciam teh. Piakkhiatna zong na hih thei bangin ah citaktakin pia teh. Lungdam huai mahmah. Na nuntakna ngiat zong, nasepna zong, sangkahna zong na hih thei bangin ah hanciam teh. Lungdam huai mahmah hi. Ahi zongin na lungsim khempeuh tawh, kisikna tak tawh Topa kiang na zuanna hiam, ute naute? Tuni-in ah kisikna om lo-in ah, kisikna om lo-in ah i lungsim kikhel thei lo hi. Mangten guilt ci-in ah, guilt om lo a lungsim kikhel cih om lo hi. Aw, Sia Paupi a gengen, ka bil bang kham mahmah ta ven ah, Manglai sin ding a cihcih pen a thupi mah a hiam aw i cihcih lai le bel guilt om nai lo, kisikna om nai lo, kiphawkna om nai lo cih nai. Aw, mi gengen, mawh kisikna, mawh maisakna cihcih pen kei mi mawh ka hih lam a kingaihsun vet lo ka hi ve le maw? A awlmawh vet lo ka hi ve maw? Aw, ahi bangpi tawh vantung gam a tung ding dan a kituattuat ka hi ve maw? I cihcih lai kha hiam? Ute naute, vantung gam ah mawhna khat zong lut thei lo hi. Lai Siangtho in na gen mahmah hi. Tua ahih manin mawh nei lo Pasian Tapa Jesu lo buang vantung gam i tun nading lampi dang om lo hi. Eite hoihna, eite gamtatpha, eite zuihzawhna, eite thalawhzawhna tawh vantung gam a tung ding khawng kisak khak leh, ute naute, Lai Siangtho in siangtakin na na gen hi. Tuni-in i hih zawh loh ding pen Pasian in thei lua mahmah hi. Tua ahih manin mawh neite hotkhiatna i ngah nadingin ah mawh nei lo Pasian Tapa Jesu hong paisak in ah, tua Jesu sepna in ah, ute naute, ei a dingin ah a bucing hotkhiatna hong pia hi. Vantung tuuno laibupi sungah na min a kigelh nai ding hiam? Vantungah na min hong kisam ding hiam tuni-in ah? Mihingte i nuntakna, khangno lai zongin nuntakna bei thei in, uham, i ham khit tak ciang bei thei in ah, ei khut sungah om lo hi. Ahi zongin ei khut sungah om bangin i lungsim ei khut sungah om hi. I hun ei khut sungah schedule ei bawl ding hi. Tuni-in ah a thupi penpen in ah bang hiam cih leh nuntak tawntungna i ngah nading ahi hi, ute naute. Tuni-in ah vantungah min hong sap tak ciangin ah nang min a kihel ding hiam cih lungngai khawm ni-in ah, Jesu in ah keima mawhna tang ding si-in ah, tua Jesu ka up manin Pasian hong hehpihna hangin ah nuntak tawntungna a ngah thei bek ka hih lam tel ing ci-in ah tuni-in ah Pasian kiang zuan in. Na lungsim nang na uk dan a man ding thupi hi. Tuni-in ah hih kimah kilehleh lai bek na hiam? Mite tawh nuamsa in ah ciam nih bawl ahih kei leh kinialnial in ah, Pasian thu, leitung thu, tuan thu, naingan zi khawng, sipua zi khawng kinialnial gengen nuamsa leltak na hih leh na nuntakna pen bangtan Pasian hong kawm ding hiam cih kithei lo hi. Tuni-in ah na pasal a pianthak hangin nang gupna ngah lo ding hi teh, na zi a pianthak hangin nang gupna ngah lo ding hi teh. Leitung ahih leh mi tampi takte in ah, Khristiante nangawn, piangthakte nangawn in ah, kha gal a do ciang Kha Siangtho galvante zang lo zaw in ah, leitung galvante zang mawk uh hi. Nung deuh in ah ka thuzak khat, a min bel hong gen kei ning in ah, Zomi pastor khat in ah, America om Zomi pastor khat in ah, Zoom ah thu kitun in ah, tua sungah sum hon khat ngah lawh ci in ah, tua khat za ing. Te naute, America pen lauhuai mahmah hi. Lauhuai mahmah hi. Nung deuh in ah, ya ka vengpa, ya Upa Lam Cin in ah, kua heuh ci pak hiam aw? Mawtaw tua sia khat om in ah, nang siapa ko lo maw ci leh, eh, ko lo e ci, bang hang ko lo ni a ci leh, siapa ko leng maw, maisak, maisak ci den thapai ciang a ci. Te naute, lauhuai mahmah hi, lauhuai mahmah hi. America a muhpuaisa nasia mahmah hi. Tua Satan pan a lai hong kikhakte, phone hong paipaite in pen bel, hih na muh pen hong zawhpih leng bangzah hong pia ding na hiam? Tam mahmah hi. Tua thukhen ding pen kua hi a, thu um lo mite tena i gen. Thu um lo mite in thu hong khen ding ta lawm. Tua ahih manin ah note sungah, thumna sungah na pawlpi uh ah hih vai hong kuppih thei ding om lo hiam? Tuate kikhensak zo cia sawltak Paul in ah a thum ngaungau tua hi uh, te naute. Tun ciang i nupa kal, innkuan sung vai le i piahtana tuamtuam pen thu um lo mite kiangah thu kikhensak a sum hon khat a ngah lawh ding bang Khristiante ki-om zen hi. Tahuai mahmah hi cu. Leitung khua-un luan zia maw? Tua ahih manin i lungsim pen, i lungsim pen, ute naute, en uk hiang, en uk hiang. I tuahkhak thute Kha Siangtho galvan tawh, itna tawh, agape itna tawh do ding hiang. Kha Siangtho galvante tawh do ding hiang. I lungsim leitung galvante tawh kidosak lo ding hiang. Ei pen itna tawh kimaisak ding, itna tawh ei kalsuan khawm dingte hiang a. Tua hi in ah i tapidaw nuntak. Tuni-in a thakin ah kizawn phapha i vekpi dingto ni in ah, vantungah minung sap laitak hi in ah, nang min zong a kilo ding hiam ci-in lungngai khawm ni. Dena i gen hih leitung thute ahi zongin ah, tapidaw nuntaknate hi lo, ute naute. Jesu i neih khit tak ciangin ah a kisam pha mahmah hi a, tuate i neih ma in ah i kha nuntakna a bulpi pen i tanlawh kha ding lauhuai mahmah hi. High school zo lopi in ah college, university khawng i gengen ah a mawk napi hi a, tuni nang high school na zo khin hiam? Gupngah, gupkhiat lungdamna na sang khin hiam, ute naute? Tuni na hih kimah kiveivei lai na hiam? Nang le nang kidong pha in. Hih sangin a manpha zaw leitungah bangmah om lo hi ci-in ah tuni in ah Jesu min tawh kong zawn nuam hi. Topa Jesu hong pai kik ciang vantung pengkul aw za a, zingtung khuavak tawntung nuamtak tang ding hi. Kiphelna ngah mihingte in gungal hong kikhop ciangin, min hong sap laitak keimah zong om ding hi. Vantungah, vantungah min hong sap laitak, vantungah, vantungah Tawmvei mitsi pak lai ni, i Topa lungngai ni, sau vei het lo khat. Tunin i lungsim eima uk ahi hi. I khuak eima uk ahi, ute naute. Tuni-in ah a thupi penpen in ah i lungsim, i neih khempeuh sung pan a manpha pen ah i ngaihsut ding i lungsim ahi. Tuni-in na lungsim kongkhak hong in ah, kei mimawh hing, kei mimawh hing. Vantungah mawhneite lut thei lo in ah, mawhna thaman sihna in, tua in ah ei le ei, mawhnei ei le ei kihonkhia zo lo in ah, a Tapa Jesu bek in ah eite tang ding hong sepsak thei ci-in i theihtheihsa hi, ute naute. Na zaksa hi, na teltelsa hi, na simsimsa hi. Ahi zongin ah a taktak hih pen nang a ding hi, kei a ding hi. Tunin nang a dingin na la na hiam? Na mawhnate, na lungsim khempeuh kisikna tak tawh i Pa kiang na zuan na hiam, ute naute? Hih sangin a thupi zaw khat zong om lo hi. Tuni-in ah i Pa kiang na zuat khit leh a Tapa Jesu i sepsa nuntak tawntungna nang a hi. It is yours, it is yours. If you confess your sin, salvation is yours. Tunin na mawhnate kisikin ah Pa kiang na pulak leh nuntak tawntungna gupkhiatna nang a hi tunin. Ute naute, khuante paipai in ah Khristiante sungah a lipkhap huai, a kihhuai ci mai ni. Tapidawte a ding, Khristiante a ding a kilawm lo nuntak zia zong tampi tak om hi. Mite in sum bek en hi, mite in ah thuneihna, mite in ah kipasa, mite in min le za, mite in ah minthan nopna bek tawh na sem tam mahmah ta hi, ute naute. Ute naute, tuni-in ah na lungsim kongkhak Topa kiangah hon in ah, Kha Siangtho aw, na sep ding sem ta in. Amen. Kha Siangtho aw, ZCC Columbus pumpi sungah gupkhiat lungdamna, khamuanna a nei nai lote tungah nangman na sepna a kiciangtan lo hong tungsak ta in. Pa Pasian aw, nangma tuute, nangma tuute ka kepna hih sangin ah a thupi zaw lianzaw nasep dang om lo ahih manin ah, tuni-in cingtak lote nasempa nangma mai-ah kong kun hi. Nangma mai-ah kong ngetsak hi, Pa Pasian. Ka thei man uh, ka tel man uh, ka zakna ciang bek uh tawh nuntak tawntungna ngah hi kei ung, Topa. Mite tawh kiholim khop theihna ding, kikup theihna ding ciang le telna ding ciang, tangthu sut a sut theihna ding ciang bekin gupna hong pia zo kei. Tuni-in ah ka mawhnate uh kisikin nangma kiang zuan ngiat, nangman hong gupkhiatna huang sungah pawlpi bup in ah hong tun ngiat nadingin ah thu kong ngetsak hi, Topa. Hong hehpih in, hong hehpih in, hong hehpih in, Pa Pasian. Na mainuai-ah kong kun hi. Ka lungsim uh koma uk ahih mah bangin Jesu lim le mel sun dingin ah, Jesu lim le mel sun dingin ah na Tapa Jesu sisan tawh nong leisa hi, Topa. Ka kha bek uh hi lo, ka leitung pumpi mahmah zong hong gumkhia Pasian na tung lungdam ngiat ung ei. Leitung ngiat ah zong Pasian gam nopsakna, pilna, siamna, hauhna, aw, lungkimna tuamtuam, lungnopna tuamtuamte nangawn zong, aw, na Tapa Jesu tawh nong piak khopsa hi, Topa. Tuate hong hazang ngiat Satan le a pawlte in ah ka ngah loh nadingin Topa Pasian lamkal ah hong lakkhiatsak den in ah, tuate upna tawh a la zo ngiat dingin ah ka lungsim ngiat uh tua upna hong pia ta in. Tua upna lo tawh a kingah lo ding ahih manin Pa Pasian, tuni-in ka upna uh hong khang, hong khan ngiat in. Pilna hong pia in, cimna hong pia in, hauhna hong pia in, nopsakna hong pia in, daupai lawhcinna thupha hong pia in Topa. Zawng lua le ung nang kong muanna uh kiam ding a Topa, hau lua le ung zong nang kong phawk kei kha ding uh hi Topa. Pa Pasian, Jesu sangin ah Jesu thuphate ka masak zawk khak zelzel manin ah ka mawhkhelhna uh maisak in tuni-in ah, Jesu aw, nangmah masak den nuam ung ei. Tua hi peuh leh na thuphate in ah nong khapsa ahih manin ah, ahi zong dawimangpa in nang sangin ah na thuphate mah hong lunggulhsak zaw den in ah nang kong muanna ding uh, nang ading ka hun uh kong piak sawm uh ciangin ah lamkal ah hong khaktan den na hih manin ah, Jesu aw, nangmah kong beel ngiat uh hi. Nangmah kong muang ngiat uh hi. Na nasepna za zakhat kong um uh hi. Nangmah liamma hang bangin damna kingahna Topa kong um ngiat uh hi. Halleluiah. Minthanna, vangliatna, ukzawhna khempeuh na ngai tawntung ta hen. To thum gawm Pasian ahi i Pa Pasian hong itna, hong hehpihna ahi zongin, a Tapa Jesu Khazih in gupkhiatna thupha le Kha Siangtho nasepna in ah eite khempeuh tungah tu le a tawntungin hong kip den ta hen. Amen.